Tervist! Täna Fookuses Martin Helme. Tere! Tere, Markus! Täna toimus protest automaksu vastu kell 9 hommikul. Peatame auto, peatame maksu. Tean, et Saaremaal tuulikute juures seisid inimesed, aga igal pool mujal ka. Kuidas läks? Jaa, üle terve Eesti ikkagi. Kogu Eesti oli kaetud nende osalejatega. Ja seda oli küll rõõmus vaadata. Me tegime ka muidugi üleskutse, et inimesed jagaksid neid kohti ja neid postitusi, kus nad on seisma jäänud. Ja tõesti, Saaremaa, Haapsalu, Rakvere, Valga, Võru, Tartu, Tallinn, Tapa, noh, neid kohti on palju-palju, eks ole. Mõnel pool oli neid autosid rohkem, mõnel pool moodustus mingi kolonnitaoline asi, mõnel pool inimene seisis üksinda, lehvitas Eesti lippu. Nii et noh, tähtis on see ikkagi, et üle terve Eesti inimesed lõid kaasa. Teine tähtis asi ikkagi Tallinn, mis on ju ikkagi kõige suurem linn Eestis. Isegi need inimesed, kes ei tahtnud kaasa lüüa või kes sellest midagi ei teadnud, neile see kindlasti märkamata ei jäänud. Ikkagi Tallinnas oli neid, no võibolla siin mõni meediakanal üritab jätta muljet, et mõni üksik auto, aga noh, ma räägin seda, mida ma räägin oma ihu silmaga. Meie panime kinni Toompeale sõitva tänava, nii ülemis, noh, mõlemad suunad. Ja seal oli noh, terve hulk autosid, kes tahtis siis seda tänavat kasutada, jäi meie taha seisma, natuke aega vaatas, mis toimus ja siis liitusid protestiga ehk panid ka oma ohutuled vilkuma. Ehk siis algselt võib-olla ei planeerinudki, aga näitasid igal juhul meelsust, et noh, ma olen kuulnud ka kriitikat või sellest ilkumist või irisemist, et noh, mis sest nüüd kasu oli ja mida see kõik muutis ja noh, kui niisuguse suhtumisega asjadele läheneda, siis ega mitte millestki ei ole, mitte kunagi kasu, et võtame lina ümber ja lähme kabeli poole. Et see oli üks viis protestida, see oli üks viis meelsust näidata. Ega see ei ole ainus asi, mis me teeme, me ju töötame Riigikogu saalis, me töötame Riigikogu komissioonides, me käime mööda riiki ringi rahvakohtumistel, me teeme meedias sõnavõtte, et noh, see kõik kokku ju peab olema see surve, mida me valitsusele avaldame ja noh, ei saa ka öelda, et seda survet ei ole olnud mõtet avaldada, sest et kui me vaatame küsitlusi, 70% umbes inimesi ütleb, võibolla mõni küsitus näitab isegi, et 80% ütleb, et automaksu vastu ollakse selgelt, 70% jälle, noh, erinevad küsitused näitavad erinevaid numbreid, Kaja Kallase tagasiastumist soovitakse, noh, põhjusid loomulikult on rohkem kui üks automaks, aga kui me vaatame, kes on selle valitsuse kõige vihatum minister, siis see on loomulikult rahandusminister Mart Võrklaev, kelle toetusnumber või inimeste hulk, kes arvab, et ta teeb head tööd või peaks edasi selles ametis olema ühekohaline number. Ja noh, see on ikka pretsedentitu Eesti ajaloos. Nii et noh, mõistagi me kõik tahaksime, et need, noh, see nii-öelda avalik arvamuse foon realiseeruks poliitikas. Ehk siis, et see valitsus kukuks, laguneks, jookseks laiali, oleks pead teibas kas või minu poolest, aga see, noh, poliitilised protsessid on sellised, nagu nad on. Riigikogu saal on ju meil hangunud eelmise kevade seisu. Ma olen jätkuvalt seda meelt, et see eelmise kevade seis ei olnud ausate valimiste tulemuse seis. Ja noh, Riigikogus toetuspind lagunema ei ole hakanud. Nii et, aga ka need kõik need sellised sammud, tegevused, kampaaniad ju aitavad kaasa sellele, et ka ikkagi Riigikogu saalis mingisugunegi murenemine peab toimuma. Ja mulle tundub, et oleks vaja väga selgelt teadustada Eesti ühiskonnas seda vajadust solidaarsusele selle automaksu küsimuses, mis ka nagu erakonna üleseid piire võib-olla siis natukene, noh, ületab, eks ju. Et siin on nagu oluline see, et meil see maks pannakse kõikidele autoomanikele peale, eks ju. Ja nagu väga oluline on see, et nüüd autoomanikud, Eesti ühiskond tervikuna, eks ju, Eesti on hajaasutusala, perekonnad kasutavad autot, noh, mina perekonna isana täpselt samamoodi kasutan, see on mulle väga oluline asi, et minu abikase saab sõita autoga, lapsi viia kuskile kooli ära tuua, me elame Tallinnast väljaspool, et noh, ilma autotame kõik üldse ette seda elu sellisel viisil, nagu ma praegu elan. Et kui võetakse ära lapsetoetused, peretoetused, lisaks keevitatakse peale automaks, siis on asi väga tõsine väga paljudele perekondadele, eriti hajaasutusaladel elavatele perekondadele, maal elavatele perekondadele. Ja ma nagu tahaksin, et Eestis oleks nagu rohkem just nimelt seda sellist, no, solidaarsust selle küsimusega, et okei,
Ekre poolt, Ekre vastu, Isamaa poolt, Isamaa vastu, ükskõik midaga, nüüd võtame nüüd ennast kätte ja oleme nüüd nagu kodanikud, ütleme, et ei automaksule, aitab küll sellest jamast nüüd. Valitsus on põhimõtteliselt automaksu, igasugused maksutõusud pannud paika valetades, otseselt rahvale valetades, mitte poole sõnagagi nendest teemadest rääkides enne valimisi kampaanias. Ja sestab, see on nagu täiesti illegitiimne poliitiline protsess demokraatlikus ühiskonnas. No ta valetab ka põhjuste kohta, et see on, ma ei tea, sõjamaks või ma ei tea, ei ole, see kõik on rohemaks, see kõik on rohepöördemaks. Aga jah, sul on õigus, et mitte sugugi iga automaksu vastane ei ole ekrekas, küll aga on iga ekrekas automaksu vastane. Et kui me vaatame tõesti seda, ma ei tea, 70-80%, siis üle terve välja, sõltumata poliitilisest eelistusest inimesed on automaksu vastu. Aga mina loomulikult kutsun üles, et ikkagi tuleb toetada meie erakonda. Lihtsalt põhjusel, et kui ma kasvu kõrvutan meie aktsiooni nüüd teisipäeval sellega, mis oli pühapäeval Keskerakonna. Samamoodi peaks küsima, et mis sellest kasvu oli. Et tegelikult oli see ikkagi ju lihtsalt palagan. Minu meelest oli see, ei olnudki mõeldud nagu mingi tõsise protestina, vaid lihtsalt selline PR-palagan, et me ka midagi teeme või oleme. Et tegelikult on ju tõsi asi Eestis see, meid ikka süüdistatakse selles, et Ekre on niisugune naasugune liiga krõbe ja liiga, ma ei tea, räuska või mis need rumalad loosungid on, millel ammu juba enam ei ole tegelikult uut sisu ju, räägitakse ikka 10 aasta tagustest lausungitest, aga seda võib niipidi ka, kui sa tahad pahatahtlik olla vaadata, aga kui sa tahad nagu tegelikult sisu vaadata Eestis, siis mitte me ei ole liiga krõbedad või liiga rauska, vaid me oleme ainus tõsine tegijate erakond Eestis, kes võitleb. Ja loomulikult see ju vastaspoolel tekitab hirmus palju sellist sisistamist ja ammaste kiristamist ja ulgumist. Aga mis nüüd autosse puudutab, et kellel on võimalik ilma autota, nad ju teavad. Nad ju teavad, et sul ei ole võimalik ilma autota. Nad ju teavad seda väga hästi ja just sellepärast nad sinna maksu peale lajatavadki, et sa ennem sööd vähem, sa ennem tarbid ükskõik mida vähem. Lülitad omal kodus, ma ei tea, kütet madalamaks või ei käi enam, ei osta uusi riideid või mis iganes, aga selle auto sa pead üleval pidama, sest muidu sa oled täiesti liikumisvõimetuks tehtud, sa oled ju, sinu liikumisvabadus on ära võetud. Ja paneme siia kõrvale eelmisest nädalast uudise, mis oli eelmise nädal neljapäeval, valitsus otsustas, et maamaksu tuleb räigelt tõstma hakata. See on täpselt samasuguses loogikas. Nad teavad, et mis sul üle jääb. Nutad ja maksad, kõik muud asjad jätad tegemata, aga oma kodualuse maa maksad sa ära, üks kõik kui suur see maks on. Et miks seda maksu tehakse? Sest saab, sealt saab raha kätte. Ja siis selle sinult ära võetud raha saab ära anda tuuliku ja väikese ärimeestele ja kõikidele nendele šarlatanidele, kes selle businessi ümber tiirlevad. Ja siis me jõuame veel selle järgmise kihini, et sul ei ole midagi ja sa oled õnnelik. Et ega lõputult ei ole võimalik jätta toitu ostmata ja riideid ostmata ja teatris või kinos käimata ja lapsed renni ära jätta, et ühel hetkel ikkagi raha saab otsa. Ja siis sa jääd ilma autota ja siis sa jääd ilma koduta, oledki üürnik kuskil pinna peal, võibolla sinu enda endises kodus oled nüüd üürnik ja elu lõpuni maksad seal selle eest, et sa saad oma endises kodus elada ja sa oled, sul ei ole midagi ja sa oled õnnelik. Ehk siis me liigume praegu väga kindlalt, väga selgelt päris orjade ühiskonda. Sellisesse ühiskonda, kus nii nagu omal ajal Rooseni deklaratsioon oli, kui ma õigesti mäletan 1739, et talupojal ei ole mitte midagi, isegi särk tema seljas ei kuulu talle, et tööd saad ainult teha. Ja sinna ühiskonna poole me liigume praegu ja seda meile liberaalid teevad ja lihtsalt nii-öelda nügitakse sammu haavalt, sest et veel kord rõhutan selle automaksu puhul, sellega ju ei lõppe. Sellega ei lõppe. Järgmine juba käidi meile välja. See on maamaks, suhkrumaks. Tõstetakse jälle käibemaksu. Mida kõike meile siin järjest tuleb peale. Ühel hetkel on neid nii palju, et see lihtsalt enam isegi ei halda enam. Et millega siin veel röövitakse? Jaa, päris orjandusliku ühiskonna poole me oleme teel. Loomulikult see ei ole Eesti poliitilise liidi enda välja mõeldis, vaid ta teostab mingisugust laiemat globalistlikku plaani. Klaus Schwabi kontoritest igalt poolt mojalt tulnud plaani, mis on globalistide huvides, et niimoodi inimesed ära peedistada, teha nad põhimõtteliselt
pärisorjadeks globalistliku eliidi käes ja huvides, et siis saab neid ka liigutada, kui vaja on ühes suunas teise kohta. Põhimõtteliselt, kui ma vaatan, et Eestis selliseid poliitikaid tehakse, siis mul hakkab tunduma, et Eesti enda selline miniplaan võikski olla selline, et kui inimesed on tehtud pärisorjadeks, siis ära liigutada nad põhimõtteliselt, nii nagu Rooseni deklaratsiooni kohaselt, parun võib võtta oma talupojad kaasa sealt ja küüditada nad ära selle maa pealt, kui ta tahab. Ta, talupojal ei ole mitte mingisugust õigust oma enda maale. Kui ta tahab, ta võib lihtsalt võtta kogu selle küla ja ära elimineerida need talupojad sealt. Ja miks mitte näiteks elimineerida ära mõned kümned tuhanded inimesed, mõned kümned tuhanded pärisorjadest talupojad sellised kohtal, et nagu Rakvere linn, mis istub sadade miljardite siis põlevkivi, või vabandust, fosforiidi, seal on igast, seal on põlevkivi ka, aga peamine fosforiit, muldmetallid ja mis seal kõik on. Muldmetallid ja kõik muud. No, me isegi ei pea nii kaugele mõtlema, siis vaatame Nursipalut või ja tuletame Rooseni deklaratsiooni veel kord meelde, ei pidanud tervet küla ära võtma, võisid lapsed ära võtta, kui tahtsid. Et noh, kui inimene on ülemuse jaoks sama nagu koduloom, eks ole, noh, no sul on seal sea sulus on, eks ole, põrsad koos, et noh, pooled põrsad annad siia, pooled põrsad teise. See, mis seal tuleb järgmine ports põrsad järgmine kevad, eks ju, et noh, see suhtumine inimestesse ju globalistidel täiesti selgelt on, see suhtumine ju peegeldub Kaja Kallase palgest iga päev, kui ta meile riigikogus midagi ütleb. Et noh, meie ei ole mingisugused omaette subjektid, noh. Kindlasti ei ole. Aga see vastuseis sellele olukorrale peab tegelikult kasvama Eesti ühiskonnas. Ma olen natukene murelik, et see siia maani nagu toppab. Ma ei vaata nagu sinule otsa, et ütleda, et tere Martin, et mida me nüüd siis teeme või mida sa siis nüüd teed, et mine pane ennast põlema kuskil nagu riigikogu ees või midagi muud. Et noh, et ma olen sõpradega harjunud või rääkinud pikalt, et noh, et mida siis nüüd teha, mida siis nüüd veel teha, et kas peaks võtma ette sammu nagu see Udmurdi keeleteadlane, kes pani ennast kuskil kohalik Udmurdi parlamendi ees Venemaa Föderatsioonis põlema, eks ju, et see on ka selline, et see võibolla jõuab korra Postimehe esiuudistesse ja järgmisel päeval on juba uudis, et Kaja Kallase valitsus tõusis, tõstis ka suhkrumaksu, et noh, see on see nagu reaalsus Eesti Vabariigis, mille peale nagu aga tuleb loomulikult nagu oma panused panna on see, et inimestel saab küllalt sellest olukorrast, et neil saab nagu et see lõke nende istmiku all muutub lihtsalt talumatuks ja nad ei suuda enam seda valitsuse pinget nii-öelda noh, lihtsalt vastu võtta, et nad peavad midagi tegema, et kogu selle olukorra kogu seda asja manegeerida. Et see on mulle nagu, noh, ma ütlen, et ka selle automaksu vastane olukord, seda tuleb laiendada, seda tuleb, seda protesti tuleb, seda protesti vaimu tuleb laiendada, tuleb võtta loomulikult eeskuju seal Euroopa talupoegadest, eks ju, kes on seal maamajapidamiste omanikest, kes on tõusnud tõsiselt nii Hollandis kui igal pool mojal oma enda õiguste kaitseks, toidutootjate õiguste kaitseks, öeldes, et kui toitu ei ole, vaatake, siis seda teiselt supermarketist ilma meie, et ta välja ei võta, eks ju, et see tuleb meie kaudu sinna pole supermarketisse. Pole süüa, jah. Täpselt. Ma arvan, et üks põhjus, miks see inimesed on, noh, mõnes mõttes Eestis ka paatsed, et noh, me oleme peaaegu kõike proovinud. Me oleme meeleavaldusi teinud, me oleme käinud siin petitsioone teinud, noh, ma mõtlen meie erakond võibolla, või ma mõtlen ka näiteks sihtasutus perekonna traditsiooni kaitseks, et see nii-öelda kodaniku algatus, noh, vaatame, mis moodi on mürgeldatud näiteks Metsküla kooli juures, inimesed on teinud meeleavaldusi käinud ja kirjutanud ja presidentide juures, et noh, kõik kohtusse pöördunud ja noh, kõike on peaaegu, et proovitud, mida nagu üks vähegi nutikas inimene suudab välja mõelda, et mitte miski pole aidanud. Aga ja nüüd olekski nagu pisut nõutud, et, noh, et mitte miski ei ole aidanud, et mis me siis nüüd teeme. Alati leidub tee. See võtab võibolla natuke aega, kuni see settib, aga alati leidub tee. No ma toon hea näite. Esmaspäeval käisid minu juures päris kõrgete pagunitega politseijuhid, et siis nii-öelda läbi arutada see sama autoaktsioon. Ja noh, igast ihurakust oli tunda, et nad ju noh, ka ei taha seda automaksu.
ja et noh, ei noh, ega me midagi ei taha takistada või kedagi ei taha siin kuidagi karistama hakata, et noh, lihtsalt õigusrikkumisi ei tohiks teha ja, ja noh, päästeametikud ja kiirabid tuleks läbi lasta, kui kuskil tekib tropp ja nii edasi, et kõik õigega nõus. Aga noh, mõtleme korra tagasi Nõukogude Liidu lagunemise peale. Nõukogude Liit noh, tundus ju murdmatu. KGB, Gulag, eks ju, noh, kõike nuhiti. Tundus, et selle vastu mitte miski ei aita. Ja muide, noh, kui mõelda selle peale, et kas siis need dissidendid, kas või need Eesti enda dissidendid, kes siin 70-ndatel, 80-ndatel ära viidi, Niklus, Madison, Lagle Parek, noh, Jüri Kukkes, nad kõik olid, eks, Tartu. Et noh, ma olen nendega kõigiga isiklikult suhelnud mingi aja jooksul ja noh, neid mälestusi ja kuidas oli ja mis oli ja noh, et ega nemad ju said siis ka aru, et ega nemad seda Nõukogude Liitu ei murra. Lihtsalt nende jaoks oli küsimus selles, et nad ei ole nõus ka selle süsteemiga kokku mängima või kaasa minema või noh, kuidagi muganduma. Et sellised inimesed on ka väga olulised ühiskonnas. Aga lõpuks varises süsteem seest poolt kokku. Lõpuks oli niimoodi, et see KGB enam ei läinud inimesi peksma, vangistama ja nurga taga maha laskma. Et, sest noh, ka nemad said aru, et niimoodi see süsteem edasi jätkuda ei saa. Ja mina noh, mõtlen, kui me mõtleme Eestis näiteks selle peale, mis moodi rahvas reageeris siis näiteks alkoholi ja aktsiisi tõstmise peale, ikkagi jalgadega hääletades. Kuidas rahvas reageeris Ansipi valitsuse täpselt samasuguse röövelliku poliitika peale ikkagi jalgadega hääletades. 100 000 inimest Soome. Ja, et ega lõppkokkuvõttes vastuhakuks või noh, mitte nõustumiseks on erinevaid viise. Et noh, ma jätkuvalt olen seda meelt, et kui noh, me loomulikult võitleme igal sammul ja kõikidel viisidel selle automaksu vastu, aga ja lubame, et kui see sellest hoolimata kehtestatakse, siis me esimese asjana tühistame selle nii, nagu me terve hulga asju tühistame, mida tänane valitsus on teinud alates abielu perverteerimisest lõpetas need teised maksutõusud. Aga kui nad selle kehtestavad, siis ikkagi peab olema üldrahvalik kampaania oma auto Eesti registrist maha võtta. Ja mõne teise riigi registrisse viia. Need riike, mis Euroopas noh, praktiliselt olematu mingisuguse kuluga lasevad oma registrisse panna 40, 50, 60 eurot ja aastamaks võib-olla sama palju, eks ole. Eestis saab olema Euroopa üks kõige kõrgem ostu jõudu arvestades inimeste elatustaset arvestades üldse kõige kõrgem, aga ka absoluutarvudes kõige kõrgem automaks. Ja ükskõik kuhu sa oma auto lähed ja kirja paned, on ikka saanud soodsamalt kui Eestis, kui see nüüd kehtima hakkab, mis neil plaanis on. Et ärme anna neile seda raha lihtsalt, ärme anna neile seda raha. Täpselt samamoodi ma ütlen nendele omavalitsustele, kus inimesed, kus pannakse koolid kinni. Kirjutage ennast välja sellest omavalitsuselt. Võta oma tulumaksu raha sellelt omavalitsuselt ära. Võta oma laps sellest omavalitsuselt ära, pane kuhugi mujale kooli. Ta ei saa sinu tulumaksu raha, ta ei saa sinu lapse pearaha, ta läheb pankrotti, paras on, peabki minema. Et noh, niimoodi tuleb ka, see on ka üks vastupanu viis, et noh, need tuleb testida, proovida ja noh, ja inimesed peavad ise kaasa tulema, et sellest ja. Ei ole ka mingisugust kasu, kui me kõik lihtsalt noh, saunalaval või viinalauas üldilaua taga kirume või ka kuskil töökollektiivis vingume, et küll on hirmus, aga siis mitte midagi ei tee, et noh, ikkagi tegelikult tuleb tegutseda, lihtsalt sellel tegevusel peab olema mõte. Ja noh, see võtab kõik aega, et see kuidagi paika loksuks ja noh, me saame ju kõik aru, vastutöö on ka kogu aeg, et ka meie autoaktsioonile ju pandi tohutud rollide armee, pandi käima juba mitu nädalat varem, et ei ole mõtet, järge tehke ja saate trahvi ja mis sest kõigest kasu on ja see kõik on pseudo ja nii edasi, et noh, me näeme, kuidas vastutöö käib. Jaa, muidugi. See on selge. Hoi, sellest võiks pikalt rääkida, et mis on, kuidas on Eestis sellist kodanikualgatuste ajalugu, kodanikualgatuste ja vastuseisu maha surutud valitsuse täieliku tefloni poolt. Noh, SAPTK on ise seda üle 10 aasta jooksul tundnud suurepäraselt, et ma võiksingi seda rääkima siin jääda, et ärme selle teema juurde täna lähe, me oleme kindlasti, oleme seda juba teemat palju käsitlenud ja kui vaja käsitleme uuesti. Aga tulles nüüd aktuaalsete teemade juurde veel peale Eesti Vabariigi automaksu, siis eelmisel nädalavahetusel valiti Venemaal president Vladimir Putin üle vist siis 87% häältega.
valimistulemus. Üks väike detail oli seal juures. Nimelt Venemaal, nii palju kui ma tean, toimub samamoodi e-hääletus ja Vladimir Putin ise hääletas vist ise enda poolt e-hääletusel, kui ma nägin neid uudiseid ja pilte. Nii et on väga huvitav see olukord, mis Eestis on, et äkitselt tunnistatakse Venemaa valimised selgelt nii-öelda võltsvalimisteks, libavalimisteks, kuna seal on nagu selgelt nagu ka on mingi nagu ilmselt e-hääletustega tehakse sohki ja nii edasi. Ja siis on meile oma endal e-hääletused siin. Ja sellega on niimoodi, et selle vastu ei tohi vaata, et peaaegu üldse kaheldagi. Et kui sa kahtled selles, vaata, siis sa oled nagu peaaegu riigivastane. Ja see sama Kalle Laanet, kellest me ka hakkame rääkima, ütles, et aga mis sellest, kui 40% inimesed kahtlevad, 60% usub, et meil on selline süsteem, kus üle 40% inimestest kahtlevad ja teised siis ei ole oma kahtlustes niivõrd kindlad või ei ole nagu niivõrd selged oma nagu väljaütlemistes, eks ju. See nagu paneb ikkagi ja jälle nagu küsima, et kuulge kulla inimesed, et kas te pole mõelnud selle peale, et kui te Venemaa valimised niivõrd selgelt hukka mõistate, et võibolla tasuks mõelda oma enda ja vaadata peeglisse oma enda valimistele Eesti Vabariigis. Ma panin oma Facebooki lehele kaks kuvatõmmist, et üks oli 2009. Aasta Postimehe artikkel sellest, kuidas Eesti eeskujul juurutatakse Venemaal e-valimisi, et meie e-valimiste süsteem on see, millega me läheme Venemaa demokraatiat päästma. Ja nüüd siis selle nädalavahetusel toimub presidendi valimistel, et Vene valimised on libavalimised. Ja ei, muidugi on libavalimised. Ma tegelikult ausatades isegi ei tea, miks me sellest Vene valimistest nagu, miks meie meedia sellest nii palju rääkis, et just seal mingit uudist ju ei ole. Mm-hmm. Et päike tõusis idast ja loojus läände ja Putin oli president ja jäi presidentiks ja nii on, eks ju. Seal ju tegelikult mingit lugu ei ole, aga see on ju hämmastav, et see sama e-valimiste süsteem, mis meil Eestis aitab tagada usaldusväärselt ja valimistest osavõttu parandada ja teha kõik asjad ilusti mugavamaks, et siis Venemaa puhul on see nagu selline selge märk sellest, et sealsed valimised on petu kaup. Ja ma muidugi mõistan, et ütleme, liberaalid siia juurde panad, ei, et valimised olid libad mitte e-valimiste pärast, vaid selle pärast, et konkureerivatel kandidaatidel ei lubatud tegelikult ju kandideerida või lubati ainult mingisugustel sellistel täiesti tundmatutel nimedel. Aga tegelikult tuleks adresseerida seda küsimust, et kuidas siis niimoodi, et e-valimised Eestis hea, e-valimised Venemal halb. Et ja sama süsteem muide, põhimõtteliselt sama süsteem. Et midagi on siin nagu käriseb selles argumentatsioonis. Ja meie muidugi suur häda e-valimiste puhul on see, et ega meil ei ole välja mõeldud tänasel päeval, et mis see nagu viis on, kuidas me e-valimistest Eestis lahti saame, sest me oleme ammendanud kõik seaduslikud viisid, me oleme ammendanud kohtuskäimised, meil ei ole enam kellelgi kuhugi kohtus Eestis pöörduda, välismaal kohtusse pöörduda me ei saa, kuigi väga paljud kogu räägivad sellest, et võiks välismaal kohtusse pöörduda, välismaal kohtud ei menetle seda, vähemalt meil ei ole õnnestunud ja Riigikogu seda ei muuda. Eesti põhiseaduskohus või Eesti kohtud seda ei muuda. Et järele jäävad ebaseaduslikud lahendused. Ütleme siis niimoodi umbkaudselt, eks ole, et keegi häkib midagi või keegi lekitab sealt midagi või paljastab mingi vilepuhu ja paljastab sealt midagi või ma ei tea, keegi või järgmine väga suur tõenäosus muide on, et järgmisteks valimisteks on tehisintellekt nii kangeks kujunenud, nii tugevaks läinud, et tänasel päeval põhiline häkkimine toimub tehisintellekti abil. Et see tehisintellekt võib nende valimistega teha mingisugust tralli ja muuta seal tulemusi ära, et selle vastu ei ole Eesti riigil enam võimekust ennast kaitsta. Ja sellest hoolimata meile öeldakse, et usaldage, uskuge ja usaldage. Et mina nagu arvan, et need e-valimised ühel või teisel moel lõpevad ära igal juhul Eestis, aga mis see tee edasi tänasel päeval on, seda
isegi kui mul on plaan, ma ei saa sest rääkida. Ma toon selle teema siiski natukene siia esile, et konservatiivide puhul on tekitanud mingisuguseid teatavaid lõhesid. EKRE endise liikme Maik Kalamuse positsioon. Ma muuses tahaksin Maik Kalamust siia saatesse samuti. Maik küll rääkis, et ta on kutsutud objektiivi stuudios, mina sellest midagi ei tea, ilmselt on kutsutud Varro isiklikku podcasti, aga sellest hoolimata ma tegelikult tahaksin Maiki ka kas või siis selle räägime Maikiga siis hiljem sellest teemast ka kas või Skype'i või mingisuguste muude vahendite kaudu siia rääkida ja tema plaanist, et mis see on. Et mis tähendab, kas siin on nüüd mingisugune asi, mida sina või EKRE juhtkond ei ole nagu pihta saanud, et minna tegelikult asjaga Euroopa kohtusse hoopis tükkis. Et konservatiivide puhul on, nii mitmegi puhul on jõutud välja nagu sinna, et paljud on kritiseerinud EKRE't, et ahaa, et tegu on ju siin mingisuguse liba opositsiooniga, et näed, on nagu üritanud seda e-valimisi lõpetada, aga vaata siis, kui teine mees üritab seda teha Euroopa kohtu kaudu ja tal on plaan olemas, siis lükatakse kaikaid kodarasse. No kõigepealt on öelda, et Maik ei ole erakonna liige enam ja ära läks ta erakonnast pärast seda, kui ma küsisin seda plaani. Et mina tahtsin aru saada, et ta korjab raha. Inimestelt korjas raha erakonna nii-öelda egiidial või noh, et EKRE USA osakond korjab raha, et e-valimised ära lõpetada ja noh, inimesed küsivad, mis see plaan on. Minu käest, mina ei tea, mis see plaan on. Küsin tema käest, õigemini, noh, palusin, et ta selle plaani meile esitaks, siis astub välja erakonnast ja hakkab hirmsasti süüdistama, et me takistame tal tegevust. No, ei ole ühelgi viisil takistanud mingit tegevust, aga erakond loomulikult ei hakka erakonnast välja astunud inimesele ruume rentima või üritusi reklaamima või mingit muud. See on nüüd tema isiklik asi. Mina ei ole aru saanud ja ta ei ole kellegile näidanud või ära rääkinud, et mis see plaan on. Ja noh, mida mina tean on see, et me oleme rääkinud Eesti kõige kõvemate juristidega, kellega me oleme koostööd teinud erinevate advokaadibüroodega. Ja ma olen seda sama küsimust korduvalt küsinud, et Eestis on meil kõik kohtusse pöördumise viisid ammendunud. Me oleme pöördunud kohtusse erakonnana, me oleme pöördunud kohtusse kandidaatidele, me oleme vaidlustanud valimisprotseduure, me oleme vaidlustanud seadust ennast, kõike mida. Iga kord kohtud on kas tagasi lükkanud, pole üldse menetlenud või leidnud, et siin ei ole midagi menetleda. Ja Eestis sees meie jaoks, erakonna jaoks, erakonna kandidaati jaoks, meie jaoks, noh, meil ei ole enam seda ustkust edasi minna või sisse minna, et kaevata. Ja välismaale minnes, siis kõik advokaadid, kellega ma räägin, ütlevad, et välismaa kohtud seda ei menetle. Lihtsalt neil ei ole jurisdiktsiooni Eesti üle ja nad ei võta menetlusse. Ja kui me räägime Euroopa inimõiguste kohtust, siis iga 5000 kaebus võetakse üldse menetlusse. Et selleks, et sinna nii-öelda uksest sisse jõuda, võtab aega 2-3 aastat üldse. Et nad vaataksid läbi sinu kaebuse, siis nad vaatavad selle üle ja ütlevad, meil menetle. Et seda ütlevad mulle kõik advokaadid. Noh, ma ei näe nagu, kus, mis see kaebuse koht on. Ta ei ole mulle seda kunagi seletanud ka. Küll aga on ta võtnud endale sinna erinevatesse saadetesse mingisugused koosi aktiviste, kellega mina ühel pildil olla ei taha. Ja arvan, et meie erakonna liikmed ka ei tohiks ühel pildil olla. Et see ei ole seltskond, kellega meil oleks mingit pistmist. Nii et minule tundub, et ta on lihtsalt raha kogunud suure jutu peale. Ja noh, eks ta peab nüüd ise seletama, mis ta selle rahaga teeb, ja sest see raha ei ole kogutud tegelikult erakonna poolt, see on ikka tema enda poolt kogutud. Ja mitte keegi ei ole teda mitte milleski takistanud, et ta lihtsalt on arvanud, et erakond peab oma endisele liikmele mingisuguseid üritusi aitama korraldada, ei pea. Nii nagu me ei aita sotsiaaldemokraatidele korraldada mingisuguseid üritusi või ei aita, noh, ma ei tea, suvalistele teistele inimestele, siis tahab tegutsegu. Igal juhul nagu printsiip võiks olla ju see, et kui on sul olemas Mordor, eks ju, et siis nagu iga kivikene, mis sinna Mordori pihta lendab, et siis on nagu hea vähemalt. Et mina selitan igatud, sina tead seda kaasust paremini, ma ei hakka seda kommenteerima. Mina ei tea, mis see kaasus on. Just, et ma ka ei tea seda kaasust üldse, et minu printsiip on see, et kui aga vähegi
kuskilt midagi nagu Mordori pihta lendab, siis on nagu väga hea. Et peasi, et lendab õigest kohast, peasi, et lendab nagu ja vaenlast nii-öelda nõrgest. Täiesti nõus, loomulikult ja. Nii peakski olema ja noh, see sama Märt Põder, kes siin e-valimistega, tema ei ole ka meie liige, pole ja. Kunagi olnud meie liige, aga on alati aidanud meile kaasa mõelda ja kaasa neid, noh, neid erinevaid nii-öelda IT spetsiifilisi asju lahti seletada ja selgitada, sest et tal on sama huvi nagu meil, et see e-valimiste protsess oleks inimestele arusaadav ja pettus paljastatud. Aga olemegi koos asju teinud, eks ju. Aga mina ei tea, mis see plaan on ja mulle seda plaani ei ole seletatud, kuigi ma olen küsinud ja noh, eks siis ta peab seda ise rääkima. Ja Märt Põdra artikli e-valimiste kummuli usalduspüramiid avaldasin just täna samuti ja helistasin Märdile ja plaanin temaga teha ka konkreetse saate e-valimiste teemal objektiivis siin. Ja noh, meil on näiteks sellel nädalal Riigikogu saalis on meie eelnõu e-valimiste lõpetamiseks. Nii Eesti, ütleme siis kohalikel valimistel, Riigikogu valimistel kui eurovalimistel. Eelnõud loomulikult Riigikogu tänane juhatus on kinni hoidnud pool aastat, et ei ole saali saadetud ja noh, me saame nädala lõpus kokkuvõtte teha, kui edukas siis on olnud eelnõu kaudu e-valimiste lõpetamine. Et noh, ma võin olla 100%-liselt kindel, et selle poolt ei hääleta mitte keegi peale meie fraktsiooni liikmetest, et Isamaa kindlasti mitte ja noh, Keskerakond mul on tunne tänasel päeval ei tegele enam selle asjaga, et noh, ja see noh, selles mõttes ilmestab seda, kui keeruline on selle probleemi lahendamine, et me peaksime muutma seadust muudab see sama Riigikogu, mis on e-valimiste pettusega kokku pandud, ehk siis need samad inimesed, kes sinna sisse on saanud e-valimiste abil, peaksid siis oma selle võimaluse tulevikus ära kaotama, no ei juhtu ju, kohtud sellega ei tegele Eestis ja noh, mis siis edasi jääb, noh, edasi on siis angude, rehade ja tõrvikutega riigi infosüsteemide ameti serverite kallale minna või noh, millega mina ei hakka tegelema, noh, selge see. Ja ma ise olen mõelnud seda, et noh, et edasi on nagu üks samm, mis võibolla võib seda e-valimistega teostatud võimaliku pettust, noh, ma ei tea, kas vähendada siis vähemalt või seda selle tõenäosust vähendada, oleme terminites korrektsed, et kui konservatiivide enda avalik nii-öelda siis toetus ühiskonnas on niivõrd suur, et valimistel ei ole võimalik enam seda maha mängida sellisel viisil, et ma ei tea, võtta maha 20% ühikud konservatiivide toetusest. Ütleme niimoodi, et on pidevalt olnud, ma ei tea, seal 40-50% juures ja nüüd e-valimistega tuleb näiteks 16,6. Et sellist tulemust ei anna nagu lihtsalt kuidagi moodi selgitada, isegi kui sa sinna keevitad mingisugust tehislikku komprat enne valimisi või ükskõik millist nagu kraami enne valimisi, mingi võtad jälle mingi uue libabrigoosini välja kuskilt tagataskust ja luigemeid ja ka levitad seda kaks nädalat enne valimisi, et see ikkagi ei seleta ära seda võimalikku otsest sekkumist valimistesse sellisel viisil. No, jaa, ei, noh, meie läheneme praegu on selline, et mängid nende kaartidega, mis käes on, eks on, või noh, pead lahingud sellel lahinguväljal, kus sa oled, et lahinguväli on ebaaus, noh, nii ongi. Ja meie peame hüppama kõrgemale, et latist üle saada kui teised. Aga üle 100% ei ole võimalik valimas käia, eks ole. Me ju teame, kuidas see kord valimispettus käis, eks. Kõigepealt meilt nii-öelda kustutati põhimõtteliselt need e-valimiste tulbad ära, on meie arvamus. Ega tõestatud ei ole ju seda. Ja teiseks teistele pandi lihtsalt hääli juurde, sellega kergitati valimisaktiivsust ja valimisaktiivsuse tõttu need paperhääled, mis meil olid, proportsionaalselt olid väiksema kaaluga. Ja, aga sa ei saa üle 100% valimisaktiivsust teha. No pole võimalik, eks ole, et noh, praegu valimisaktiivsus seal 65% umbes. No võib ju teeselda, et oi, järgne kord on 75%, eks ole, aga noh, see tähendab veel 10% võltsingut juurde. Aga noh, kuskil tuleb seegi piir ette ja noh, meil on väga selge sõnum, et kõik, kes tahavad valida meid, peavad valima paperil, sest sa paned oma hääle e-valimiste süsteemi, siis sa põhimõtteliselt tead, et see läheb musta auku ja kaob ära, et see hääl ei lähe meile, et ei ole mõtet, noh, paperit ei saa ära võtta, paperit ei saa ära kustutada, aga e-häält saab ära kustutada, see on lausa seaduses ette nähtud võimalus.
Nii et, noh, kuni ei ole midagi paremaks läinud, kuni mõni vilepuhuja ei ole tulnud, kuni mingid häkkerid ei ole saanud sinna süsteemi sisse näha, kuni, noh, ma ei tea, mingid muud sündmused ei ole seda süsteemi kummuli ajanud, see nii kaua me praegu peame arvestama niisuguse poliitilise maastikuga, kus me võitleme. Ja noh, teine variant on öelda, et aah, ebaaus, me lähme koju ära. Aitab küll, õllekasse. Et noh, ma ka ei ole nõus selle. Niimoodi noh, võib ju teha, aga mis see paremaks teeb? See ei tee kohe kindlasti paremaks. Võibolla enda elu läheb natuke kergemaks. Enda elu läheb kindlasti kergemaks. Ja, no igal juhul valimised ja valimiste korraldus ei saa olla usu või usalduse küsimus, mida riik lihtsalt nõuab sinult, vaid riigi tõenduskohustus peab olema lasuma riigil, mitte nendel, kes kahtlevad valimistes. Et see on väga, väga selge. Tuleme selle teema juures teise teema juurde, nimelt meil toimus selline süvariigi, mina nimetaks seda Tour de Force, ehk siis teiste sõnadega näidati kätte, et ei ole ka Reformierakonna liige väljaspool süvariigi karvast kätt, kui ta peaks tegema mingisuguseid valelükkeid. Loomulikult räägime Kalle Laanetist ja tema tagasiastumisest justiitsministri ametikohalt. No see on nüüd tõesti hea juhtum, eks ju, et Kalle Laanet vaatab sisse hetkeks prokuratuuri töösse ja ilmselt kritiseerib seda, kuidas prokuratuur on menetlenud Lehtme ja Slava Ukraini kaasust. Ilmselt üritab sekkuda seal ka endise PPA peadirektori menetlus. Mine sa tea, võibolla üritab, ega täpselt ju ei tea ka, mis seal kõik on toimunud. Aga igal juhul on üritanud teha midagi või sekkunud millessegi, mida siis meie peaprokurör Andres Parmas ei aksepteeri kohe kuidagi moodi. Sellest hoolimata, et peaprokurör ja prokuratuur, riigiprokuratuur allub otseselt justiitsministeriumi haldusalas justiitsministeriumile. Ja äkitselt siis Kalle Laanet tänaseks on endine justiitsminister, et no sa ise ütlesid ka sotsiaalmeedias, ma tegin sellest muuses ka uudise, et kas peale Kalle Laaneti kaasust veel keegi on valmis uskuma, et süvariiki ei ole. Ei, no võibolla mõni on ikka, kes võibolla, jah, ikka ikka leidub, et mina on sun Veerpalu ja kes kõik, aga see on selles mõttes niisugune minu mõttes väga hea näidislugu või õpikulugu, eks ju, et alustame lihtsates asjadest, et noh, kurjuse toimimise mehanismi üks osa on see, et kurjus ka oma käsilasi ei säästa. Mm-hmm. Et noh, Kalle Laanet ei ole mingi hea inimene, tore inimene. Tõi meile parlamenti tsensuuriseaduse, on allakirjutanud abielu rüvetamisele, on noh, kõik, ta teeb alati kõik kaasa, mis on vaja. Oli ennem valimisi, siis tema oli maale kaitseminister, kui hakati kõiki neid Nursipalu asju ajama. Nii et noh, ta on olnud alati truult kurjust teeninud. See ei ole mingi küsimus. Koronadiktatuuri ajal ma mäletan, ta vaatas sellise irvega meile otsa, kui me olime seal Stenbocki maja ees iga neljapäeval protesteerimas valitsuse Kaja Kallase eelmiste valitsuste vastu, mille nad siis koronadiktatuuriga üle 40% inimeste õigusi maha surusid, et Laanet oli see mees toonadel kas kaitseministerist või oli juba justiitsminister. Ja igatahes no, see irve, mis sealt tuli, oli selline, et meie mehed, tee mehed, teiega hakatakse ja, tegelema. Saate aru, jah? Saame aru. Ja. Nii et noh, see on esimene asi, mida tuleb öelda, et sa võid olla nii truult teeninud kurjust kui tahes, eksid, lähed nii-öelda reservaadist välja ja mingit halastust ei ole. See süsteem on halastuseta. Teine loomulikult on nüüd noh, see mehaanika, mis siin on. Et, ta on üürinud seda korterit pikalt. Vähemalt 3 aastat, aga võibolla veel kauem. Ja nüüd järsku avastatakse, et see on paragraafi rikkumine.
Nüüd on see nii tõsine rikkumine, et tuleb kohe tagasi astuda. Mis siis, et Liina Kersnal oli paragraafi rikkumine? Mis siis, et Keit Pentus-Rosimannusel oli sama paragraafi rikkumine muide või mõjuvõimuga kauplemine? Ja mis siis, et siin on noh, neid paragraafi rikkumisi on, noh, ei jõua kokku lugeda, mis paragraafi on rikutud noh, selle sama korona ajal näiteks, eks ju. Et kedagi ei ole huvitanud. Mingit asja ei ole. Et me tõlgendasime, et see ei ole paragraafi rikkumine praegu. Aga näe, leiti paragraaf, leiti inimene. Ja just nüüd. Et noh, see, kui leidub mõni naiivitar, kes arvab, et see on kuidagi kogemata või juhus, siis noh, kiirkorras oleks vaja teha nagu noh, niisugused järelaitamistunnid päris maailmast. Ja teiseks, mida ta meile kõigile õpetab, on see, et noh, ütleme siis süvariik või kes igane, kuidas me neid inimesi nimetame, neil kõigil on kõigi vähegi selliste kaalukate inimeste kohta kaust olemas. Ja kui on vaja, panakse menetlus töösse. Et noh, kõigil on ja noh, olulise vahega, et ega meie kohta ei ole, sest muidu oleks ammu pandud. Või muidu ei oleks neil olnud vaja alustada kriminaalasja täiesti olematute asjadega, nagu oli Marti Kuusiku nii-öelda koduvägivald või on Kert Kingo kuluhüvitised või ka Kalle Grünteli kuluhüvitised, noh, lihtsalt pastakast imetud laest võetud asjad, et neid asju, oleks neil päris asjad olnud, siis nad oleks päris asju kasutanud, eks ole. Aga me ju teame, et Reformierakonna noh, liige reform, ütleme kogu see valitseva klikki seltsimehed, on tegutsenud aastaid teadmises, et nendele seadused ei kehti. Nemad võivad kõike teha, sest nendele seadused ei kehti. Praktika on näidanud. Mary Krossile seadused ei kehti. Indrek Tarandile seadused ei kehti. Kui tal tuleb segama meeleavaldust, siis meeleavaldajad jäävad veel süüdi. Kui ta sõidab kriminaalse joobega ringi, siis ei ole avaliku huvi ja las läheb. Noh, neid näiteid on lihtsalt nii palju, et neid ei jõua kõiki siin praegu hakata kokku lugema, aga noh, need kõik illustreerivad ühte asja. Reformierakondlastele ja reformierakondlaste sõpradele, süvariiklastele seadused ei kehti. Ja see tähendab seda, et nad rikuvad seadusi. Päris, noh, mööda minnes. Võib ju. Tagajärge ei ole. Mis omakorda tähendab seda, et nii pea kui vaja on, natukenegi sobrad kaustades ja leiad palju asju, mille eest on võimalik hakata menetlema. Nii et noh, see on meil ka oluline õppetund siin. Ja noh, kolmas oluline õppetund on see, et me oleme nüüd minu mõelest iga viimane kui inimene on pidanud Eestis nüüdseks aru saama, et prokuratuur on meil maailm omaette. Prokuratuurile ka seadused ei kehti, prokuratuur ei allu mitte kellelegi, prokuratuurile puudub igasugune järelvalve, prokuratuuri sees puudub igasugune nii-öelda kursikorrektsiooni mehanism või eneseregulatsiooni mehanism, ühtegi rikkumist ei ole alustatud, noh, mida ju kohtud kogu aeg tuvastavad, valesti seadusevastaselt pead kuulatud, seadusevastaselt ütlusi küsitud, seadusevastaselt mingeid läbiotsimisi läbi viidud. Selle kohta on olemas prokuratuuris enda sees mehanismid, mis peaksid siis distsiplineerima neid prokuröre, kes seadust rikuvad. Mitte kedagi ei ole, mitte kunagi, mitte milleski karistatud. Ehk nendel on täielik karistamatuse tunne. Ja nüüd palun väga tuleb üks justiitsminister, kes no, sellisest harjumusest, et kui vaja on, siis ju prokuratuur hakkab poliitiliste vastastega tegelema ja noh, vaja on natuke praegu teha elu kibedamaks sellel Eesti 200-l. Et nad liiga palju ei plõksiks siin ühel või teisel või kolmandal teemal, oleks ikkagi piisavalt kuulekad kutsud seal, pitsud seal selles valitsuses. Et no natuke võiks vunki juurde panna sellele Johanna Maria Lehtme ja Slava Ukraini uurimisele. Aga võt ei või. Kohe tehti selgeks, kes on päris ülemus. Võt ei või. Ja see on väga huvitav, et see on pilt, mis pärineb Varro Facebooki bookist, ma ise Facebooki sotsiaalmeediast ja seal Eesti Vabariigi peaprokurör Andres Parmas on siis koos ei ole koos Nubluga, Nublu jätke mängust välja, see miski, mida keegi räägib koos Nubluga, see ei ole absoluutselt mitte mingisugust oma mingisugust tähtsust. Oluline on see, kes need mustas mehed siin on koos 24. veebruaril õhtul vist ilmselt peale mingisugust vabariigi aastapäeva ametliku tähistamist minnakse, siis pannakse pidu kuskil. Ja no siin on loomulikult kes
Siin on Margus Tsahkna, üllatus-üllatus, Eesti 200 esimees, valitsuspartei juht ja välisminister. Siin on teine mees, Lauri Hussar, Riigikogu esimees, Eesti 200 eelmine esimees, Postimehe kunagine peatoimetaja. Noh, rääkimata sellest, et siin on Lauri Läänemets, sotside esimees ja siseminister, Sven Mikser, sots muidugi ja Eduard Odinets, sots, kes on Riigikogu õiguskomissioni esimees ja loomulikult siis... Vihakõne menetleja. Ja siis on loomulikult Parmas. Et see on selline nagu väike pisikene, kuidas öelda, pildikene, eks ju, aga see näitab sümboolsel tasandil suurepäraselt ära nagu väikse sellise hetkega seda, et millises seltskonnas rahvas liigub, kes on need, kes kellega pidutsevad koos, eks ju, ja kes kellega viina ja õlut koos joovad ja kes on nii-öelda nagu samast korbist võibolla ja nii edasi, et noh, et millised suhted inimeste vahel on, et me ei, ma ei ütle seda teile kulla inimesed, et see on nüüd see absoluutne nii-öelda pilt, see on nüüd see pilt, mis tõestab, et Andres Parmas ja Lauri Hussar teevad koostööd ja see ongi see tõendus, mis tähendab seda, et Eesti 200-se kuulunud Johanna-Maria Lehtme kaasus nüüd proksi poolt lükati Kalevi alla. Ei, ma ütlen seda. Ma ütlen lihtsalt seda, et see on üks väike pisikene nagu mikromool sellest olukorrast, tilt, millest sa võid nagu kogu terviku aru saada, tervikust aru saada, eks? Ja noh, ütleme, Eesti vanarahval on ikka ütlus, et ütle, kes on su sõbrad ja ma ütlen, kes sa oled ise ja seal need sõbrad koos on ja noh, ma ütleksin, et ei teagi, kumbal rohkem peab piilik olema Nublul või neil meestel Mustas. Võta ja vali. Mõlemal peab piilik olema. Aga tegelikult ka, kui me nagu mõtleme selle peale, et prokuratuur lihtsalt sõnaotsus mõttes teeb, mis tahab. Ükski seadus talle ei kehti. Mingi aruande kohus, mul küsis üks kolleeg Riigikogus küsis taga, et kuidas nendes riikides on, mis veel normaalsed on, kui prokuratuur niimoodi teeb, niimoodi käitub, et kuidas seal on? Et tuleme ju, me oleme, minu meelest see peaks olema nagu ikkagi ulme mõõtmetega skandaal, et peaprokurör salvestab oma vestlusi justiitsministriga, et talle komprat tekitada meedias. Et see peaks nagu kõigil pea plahvatama sellise jutu peale. Vanastel oli lindiskandaal Savisaarel, mis terve valitsuse kukutas ja kogu meedia pasundas sellest tohutul määral. No kuni elu lõpuni oli Savisaar sellest stigmatiseeritud. Aga nüüd on meil peaprokurör, kes kuulab pealt ministrit omavahelisi vestlusi. Ja kui minister tahaks alustada kaebust, et mind on ebaseaduslikult pealt kuulatud, siis ta peaks selle kaebuse tegema sellele peaprokurörile, kes teda pealt kuulas. Täiuslik ring. Ja tegelikult meedia nagu selle peale pigem valib peaprokuröri poole. Oligi, ega see Laanet ikkagi läks üle piiri ja ausalt öelda sekkus siin uurimise sõltumatusesse. Ja mis pagana uurib? Aga nendes riikides küsimusele, et kuidas nii tehakse, nendes riikides tehakse, kus veel nagu on normaalsus, et nendes riikides, kus veel on normaalsus, ei tule lihtsalt kõne alla, et meil on prokurörid, kes kasutavad ebaseaduslike võtteid, et pealt kuulata, läbi otsida, tõendeid võltsida, näiteks pealt kuulatud tõenditest juppe vahelt välja lõigata, mis neile ei sobi ja siis see nii-öelda kokku miksitud teib kohtule saata. Et seda kõike meie prokuratuur teeb tänasel päeval. Ja et normaalsetes riikides sellised prokurörid oleks lahti lastud, võibolla kohtu alla antud, aga meil mitte midagi, edutatakse ja preemiaid jagatakse, mitte midagi ei tehta neile. Ja loomulikult, meil käis Laanet esmaspäeval Riigikogu ees veel oma viimast korda oma arupärimistele vastama, siis me küsisime ka, et mis siis teha oleks? Mis siis on võimalik teha, kui minister ei saa prokuröre karistada, et selleks peab karistama seadust rikkunud prokuröre. Aga kui peaprokurör ei karista, et mis siis teha? No siis tuleb peaprokurör lahti lasta. Aga kui sa selle nagu jutuga välja tuled, siis plaksti. Oi, 3 aasta jooksul üüris korterit 12 000. Maksumaksja raha 12 000. Mõelge. Aga kuidas selle 100 miljoniga Nordikas oli?
12,000, saate aru. Aga kuidas selle 2 miljardiga on, mis rohepöördele? 12,000. Mm-hmm. Kohvimasin. Kohvimasin jura. Eks, või mis selle külmlao 7,5 miljoniga? 12,000 sai. 12,000 maksis maksumaksja raha. Et noh, see on nii tülgastav ja kõige tülgastavad rolli mängib siin jälle meedia. Ja see on väga oluline muuseas. Ma tahtsingi tulla nüüd selle juurde, eks ju. Et panete tähele, kulla inimesed, kuidas põhimõtteliselt Delfi ja Ekspress ja tegelikult kogu ülejäänud luige meedia on selline süvariigi infooperatsioonide taktikaline üksus. Kui me vaatame seda, et kui kellegi vastu on vaja kasutada komprat, kui kedagi kuskil on vaja kukutada, siis noh, ilmselgelt nendest samadest struktuuridest pärinevad komprat tuuakse ajalehe toimetusse. Äkitselt on sellel Roonemaal jällegi, eks ju, jälle see kurikuulus Roonemaa. Nii, miks mul siin on selline... No, minu lemmik ajakirjanik. Kurikuulus Roonemaal on temal see, kes on kogu selle Prigožini kaasuse koos Martin Lainega niimoodi üles puhunud. Eks Roonemaa oli üks põhiline agitaatoreid siis, kui ma Louis Freeh palkasin. Täpselt. Nii, Roonemaa oli üks tema ja Kelomees oli. Kelomees need, kes kahe Roonemaa. Kesi, noh, ikkagi noh, rind ees ambrasuurile torvas. Ja äkitselt on nendel meestel selline fail on seal töölaua peal niimoodi, et Laanet tüürib ministeeriumi rahaga pojakorterit 12,000, mida võib ole teha nii. Ja ongi niimoodi noh, taktikaline üksus, selline infooperatsioonide üksus nimega luigemeid ja aktiviseerub põhimõtteliselt noh, tundidega, kui vaja on kedagi kuskil kukutada. Me mäletame nagu kogu selle aja jooksul, kui EKRE oli valitsuses, eks ju, kuidas seda kasutati no, selle peale. Kes alustas ikkagi Marti Kuusiku lugu? See oli Ekspress Meedia. Nii suurte tähtedega punased verest nõrguvad tähed olid esilehel. Marti Kuusik peksab naist, eks ju, nii. President on juba häiritud, kõik on häiritud, kogu süüdistust pole veel esitatudki prokuratuurile vist, eks ju. Ja juba president võtab oma positsiooni. Nii, aga tuleme nagu, noh, vaatame, mis juhtub siis, kui me saame aru, et mis juhtub siis, kui nagu süvariik ei anna oma plaatsetit ja õnnistust sellisele nii-öelda kompra väljatoomisele. Mäletatavasti ju Postimees üritas täpselt sama asja teha teatava isiku nimega Marko Mihkelson suhtes. Nii, ja kuigi Postimees on selgelt nagu süvariigi häälekandja ka, aga pigem nagu selliste pikemate poliitiliste ja geopoliitiliste liinide esile tooja. Eks seda ei ole selline otsene taktikaline üksus, nii nagu luigemeedia. Siis kui Postimehe peatoimetaja Hõbemägi üritas seda teha koos Eesti toimetuse juhiga, niimoodi, mis juhtus siis? Vaata, et peaaegu, et Postimeest ei oleks tühistatud, kui sama väljaande, põhimõtteliselt sama kontserni raadiojaam Kuku, kus Kalle Muuli luges teise poole advokaadi faili, et Marko Mihkelsonist, eks ju, põhimõtteliselt tühistatigi ära. Kalle Muuli kuni tänase päevani ongi tühistatud. Mina lugesin selle uuesti ette Riigikogus ja Riigikogus taheti stenogramm ära kustutada. Täpselt. Ma pidin võitlema, et stenogrammi ei kustutataks. Täpselt. Ma mäletan seda väga hästi nii. Ja paneme nüüd need kaks asja juurde, eks ju, ühelt poolt selline taktikaline üksus luigemeedia puhul ja siis on selline asi, et oot, nüüd hakatakse komprat paljastama sellisest mehest, kellest me ei ole lubanud, et komprat praegu välja tuuakse. Mis asja, mis on meie aus ja suurepärane välispoliitika ekspert Marko Mihkelson? Kõige suurepärasem pereinimene üldse tema kohta praegu komprat välja ei tooda, nii häda sellele, kes toob. Nii, et noh, siin on nagu meedia on suur, noh, põhimõtteliselt millest me räägime sellest, et meedia on põhimõtteliselt lihtsalt eri struktuuride süvariigi, kui te lubate Ma toon siia hea näite juurde, et meile on nüüd alates sellest ajast, kui Ukraina sõda on käinud, on ekspert, julgeoleku ekspert Rainer Saks kirjutanud, kuidas kohe, mida ta kõike kirjutab, iga päev kirjutab mõnesuguse hurraa optimistliku, meie poisid võidavad kohe loo ja nüüd tuleb välja, et liitub siis, ütleme siis Eesti 200 asendama pidava süvariigi uue
musta hobuse projektiga parempoolsed. Noh, seal on juba ees teised süvariigi propagandistid, eks ole, Oitsalud ja kes seal kõik ees on. Aga noh, täiendati ridasid ja noh, kuna Eesti 200, ütleme siis niimoodi, et ära aetud hobune. Ja lastakse maha, sealt võetakse veel viimane mehu irdi, nagu soomlased ütlevad. ja siis noh, ega pärast eurovalimisi temaga enam midagi teha ei ole. Ja noh, ongi aeg paras aeg, ennem kohalike valimisi töötame nii palju üles, et kohalikel valimistel saab juba väikest edulugu ja siis juba järgmisteks riigikogu valimisteks on juba päris, noh, nüüd juba, nüüd tulevad uued, värsked, parempoolsed, nüüd, noh, nüüd ikkagi tulevad sellised protesti ja establishmenti väline ikkane uus hea jõud, et häda astu kõrvale EKRE, kes te olete siin ainult, noh, niuke võlts opositsioon, eks. Ja ma ütlen, et nad olete häda rahvale, kes nagu niimoodi mõtleb ja valib. Reha otsa. Mitu korda, nagu, sul on juba nagu 3-4 sellist reha märki otsa. No, no see on see, kui inimene taab peaga vastu seina ja karjub, võtke midagi ette, valus on. Ja. Oi, aga võibolla mind aitavad nüüd parempoolsed. See sama prokuratuuri saadik Lovely Perling, tema kindlasti aitab mind ja viib Eesti nüüd edasi. Vaat nemad on need jõud, kes tõesti nii-öelda toovad Eesti sellest olukorrast välja. Parempoolsed olid tükk aega pärast riigikogu valimisi olid sügaval võlgades ja noh, oodati ja vaadati ja mõeldi, mida selle riiuli projektiga nüüd teha. Ja siis ühel hetkel otsustati, et kõik võlad tuleb ära maksta. Paar suurt Eesti ärimeest, kellel on väga suured nii-öelda ärisidemed ka Eesti riigiga, kes saab siin mingid rohesubsiidiumid, trillalla, trallalla, maksid bum-bum-bum mingisugune 7-800 000 ära ja back in business. Mul meenutab selline olukord seda, et mul on kodus selline väike alla 2-aastane laps ja no kõikide meie lapsed on olnud see kuskil 1,5-2-aastased, et kui sa võtad ta käest ära mingisuguse sellise asja, mis on, no, mida ta tahab, näiteks mingi, ma ei tea, küpsis või mingisugune terav asi või mida ta tahab niimoodi. Ja siis sa võtad siit välja sellise mingisuguse värvilise asja, ütled, kuule, vaata seda, ninnu, ja siis ongi ära unustatud see juba, ongi ära unustatud, et kui, et no, Eesti Vabariigi valijaga käitutakse põhimõtteliselt samalaadsel viisil, et nii, võtad sa talt nagu automaksuga suure osa sissetulekust ära, siis ta peaaegu hakkab nutma juba, aga äkitselt on sul siin Lovely Perling, vaadake seda, oi kui tore. Ei no ja ma mõtlen näiteks, et ma toon jälle ühe näite, kui inimesed mõtlevad, et oi näe, suur ärimehed on annud siin 100 000 eurot on annud parteile. Apteegi reform, mille vastu meie sõdisime ja noh, mida me üritasime ka valitsuses olles peatada või jõgime täpsemalt tagasi pöörata, aga Tanel Kiik heroiliselt suutis selle nurjata. Apteegi reformi tagajärjel toimus Eestis ravimituru hulgituru, hulgimüüjate turu konsolideerumine. Ravimituru maht on seal kuskil 400-500 miljonit eurot ja see ütleme siis kaks suurt hulgimüüjad said sellest turust juurde peaaegu kolmandiku juurde. Noh, see laias lastus 100 miljonit, natuke isegi rohkem võibolla aastas tuli neile raha juurde. 100 miljonit aastas raha juurde. Ühe seaduse muudatusega apteegi reform. Et noh, 100 miljonit said juurde. No sa võid ju 100 000 eurot aastas ära anda. Ei ole paha vahetuskurss. No võid ju. Puhtalt maailmavaatelisel põhjusel on mingid erakonnad, mille maailmavaatel on nii meeldib, et annad selle 100 000 ära ja isegi järgmine aasta võid anda. Et noh, inimesed ei saa aru ja see on ju meie raha. See on ju meie raha, see turult kokku korjatud raha, selle tõttu on meil ravimid kallimad, konkurents väiksem, ravimid kallimad. Kes sellest aru saab? See on mingi apteegi turu reform. Meditsiinis on raha niigi vähe, et peabki ju reformima. Oh, kõhune. Noh, niimoodi tõmmatakse müts pähe ja me saame selja nahaga aru, et kurat, meid lüpstakse. Aga ega noh, kui sa sinna sisse ei näe ja kui sa neid andmeid ei saa ja kui sa andmetele ligi ei saa ja kui seda mehaanikat ei tunne, saad aru, et lüpstakse, aga ei saa aru, kuidas, et lüpstakse ja veel vähem, aga mis ma teha saan, et lüpstakse? Jaa. Lõpetame saate võibolla sellise poliitilise jutuga veel nagu otseselt poliitika tandrilt, et eurovalimised lähenevad mehud irdi, soome keele üks asi on juba tulnud siia, et ma lähestüved, tahtsin kasutada sellist soomekeelset sõna, tee verbi.
et eurovalimised lähenevad, et kas ja kuidas EKRE nendele vastu läheb ja millist nagu tulemust sa nüüd üleüldse prognoosid sellest mängust, mis meil siin maikuus hakkab lahti minema? Selle nädala lõpul on meil erakonna volikogu, mis kinnitab programmi ja kinnitab nimekirja ja loosungi. Ma praegu neid ei saa siin välja käia. Ma arvan ise, et meil on hea loosung ja hea programm ja hea nimekiri. Nii et, et noh, me selles mõttes oleme oma ettevalmistustega just nimelt seal maal, et me nüüd hakkame tegema. Ja, noh, eks see põhikampaania aeg jääb muidugi maikuusse, võibolla hakkab seal aprilli lõpust pihta. Ma ütleks nagu mõned võibolla sellised märksõnad. Sel korral on eurovalimistel, ma arvan, suuremad panused mängus kui tavaliselt. Ja selle lihtsal põhjusel, et üle terve Euroopa on tekinud võrgustik, suveranistlikke parteisid, me loeme ennast niisuguseks ka suveranistlikuks parteisid, nad kõik ei ole konservatiivsed, nad kõik ei ole ka parempoolsed, aga nad üldiselt on reeglina, nad on pigem parempoolsed ja pigem konservatiivsed, aga noh, neid kõiki ühendab see suveranistlik idee, et, et Brüssel on kaaperdanud võimu rahvusriikidelt, et Euroopa saab olla ikkagi ainult toimida siis, kui ta on rahvusriikide Euroopa, kus rahvas koha peal otsustab poliitikat, mitte niimoodi, et Brüssel ütleb, et tehke automaks ja meie lähme tegema, Brüssel ütleb, tehke rohepööre ja meie lähme kohe tegema, mõtlemata huvitumata sellest, mida koha peal seda inimesed tahavad, arvavad või kas nad üldse nõus on, et, et, et see suveranistlik ja see võrgustik on suur ja tugev. Noh, vaatame, Portugalis just olid valimised väga meie sõsarpartei Chega sai väga hea tulemuse. Neid, neid erakondasid, mis on üle terve Euroopa väga hea positsiooniga, kas teiseks populaarsem või kolmandaks populaarsem oma kodumaal, no Prantsusmaal just tulid küsitused välja ja meie sõsarpartei, siis noh, endine Front National, nüüd on siis see Rassemblee, kõige populaarsem partei, Saksamaal AfD, ehk Alternative für Deutschland, mõnedes liidumaades kõige populaarsem partei, millele muidugi establishment reageerib sellega, et keelaks ära, paneks kinni ja keelaks ära. Nii et, et noh, Europarlamendi siis ütleme koosseis esimest korda terve tema ajaloo jooksul tõotab tulla selline, kus tekib, noh, me ei arva, et me saame enamust, aga kus tekib väga suur blokk, millel võib olla isegi blokeeriva vähemuse võim, et hakata nurjama siis kogu seda von der Leyenlikku poliitikat, mis seal on, nii et selles mõttes me oleme osa sellest suurest plaanist. Nüüd mõnes mõttes on eurokampaania meil selline, et noh, see, see ju ei huvita valijat, eriti ei eruta, eks ju, ja, ja, ja ka poliitikas huvitab eelkõige neid, kellele see euroteema on kas lähedal või kes sellest aru saab või noh, kes sellega kuidagi suhestub, nii et noh, meie põhiülesanne on tuua ikkagi oma tuumikvalija välja ja võtta, võtta see kindlalt see üks koht ära ja noh, paradoksaalsel kombel on lugu niimoodi, et me selle ühe koha võtame ära isegi kui me üldse kampaaniat ei teeks. 0 eurot ja ei ühtegi kohtumist valijatega ikka saame selle ühe koha kätte. Samal ajal selleks, et see teine koht kätte saada, mis ei ole võimatu meile, me peaksime saama ütleme 2-3% kõrgema toetuse, kui meil praegu on, noh, ütleme selline 20 ligi peaks toetus olema, see sõltub hästi palju sellest, kui palju jääb alla künnise ja kui palju teised erakonnad saavad, aga põhimõtteliselt, et kui me, et kui me selle teise koha saaksime, see ei ole veel võimatu, aga selleks me peame kulutama päris kõvasti raha. Me tegeme väga hea kampaania ja noh, suutma nagu tuua välja väga palju seda valijat, kes on võibolla nüüd kahe vahel või kõhklev valijat, et noh, see on nagu väga suur pingutus, et, et siin tekibki küsimus, et, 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 et kumba teed me läheme, eks ju. Ja noh, mu ennustus ise ikkagi, ma, noh, ütleme niimoodi, et kui midagi nagu üllatavate juhtu, siis niimoodi lihtsam jõujoonte tulemus Eestist on selline, et Eesti 200 ei saa midagi, sotsid saavad ühe koha, Keskerakond läbi suure vaeva tõenäoliselt saab ühe koha, meie siis saame kas üks või kaks kohta, Isama saab kas üks või kaks kohta ja Reformierakond saab kaks, noh, ütleme ka üks või kaks, ütleme see ülemine tipp, seal on nagu, kes siis saab need kaks kohta ja kes ei saa need kaks kohta. Et sellest sõltub, aga, aga noh, Eestist on 7 saadikut ja see 7 saadikut laias lastus, noh, väga palju seal mingisugust üllatust mu meelest tulla ei saa. Ja noh, küsimus on ka selles, et kuhu see kampaania veereb, et, et noh, selge on see, et Isamaa ja veel mõned teised erakonnad tahavad või noh, eelkõige Isamaa tahab teha sellest nii-öelda referendumit Kaja Kallase vastu. Ma olen iga kell nõus, et Kaja Kallase vastu, aga, aga noh, ma arvan, et meil, meie erakonnal on
no, nagu kõige selgemini eristuv positsioon euro valimistel üldse, just selles küsimuses, et kategooriliselt ei ole nõus selle rohepöördiga, kategooriliselt ei ole nõus selle immigratsioonipoliitikaga, mida Brüssel vägisi peale surub, kategooriliselt ei ole nõus võimu koondamisega Brüsselisse uute maksude kõige sellega. Ja ütlemegi selgelt välja, et oleme vastu ja töötame vastu sellele. Ja noh, kõik teised parteid ju põhimõtteliselt üritavad kuidagi šlikerdada ja rääkida, kuidas me oleme kõik koos ja teeme kõike koos ja kui vaja on, siis maksame sinna sisse rohkem. Et noh, meie oleme sellele kõigele vastu, nii et noh, kui me oleme Kaja Kallase vastu, siis eurovalimiste kontekstis me oleme Kaja Kallase vastu selle pärast, et ta ajab neid poliitikaid, mida ta ajab, rohepoliitikat, automaksupoliitikat, immigratsioonipoliitikat, sest need on kõik Euroopast tulnud poliitikad, mida tema siin laitmatu kuulekusega ellu viib. Ja no kahtlemata on need valimised, sa mainisid seda osaliselt, aga teatavas mõttes ka muutunud poliitiliste jõujoonte selline järeleproovimise valimised, selles mõttes, et reformierakond oma 18%-ga versus Isamaa 30%-ga, eks ju. Et nüüd siis saab näha, et kas need konverteeruvad ka häälteks need protsendid, kas eurovalimistel saab sellest reaalselt kannatada reformierakond, kas ja kuidas läheb EKRE loomulikult, kas te saate kaks kohta ja reaalselt muidugi see, et ja laiemalt loomulikult muidugi see tõepoolest, et kuidas läheb suveranistidel, ütleks ka konstitutsionalistidel, oma maa konstitutsionalistidel laiemas mõttes. Ja sellepärast, et Euroopa Liidu praegused sellised föderaalsed, kuidas öelda siis liikumised on ikkagi need, mis üritavad ju liikmesriikide konstitutsioonid ära tühistada. Just, et ka meie teatavas mõttes konservatiividena oleme ju ikkagi põhiseaduslased ja konstitutsionalistid ka igasuguse süvariigi ja igasuguse muu nii-öelda Euroopa meelse tegelikult vastu. Õigusriigi kaitsjad tegelikult õigusriigi kaitsjad ja noh, eriline nagu grotest, aga ongi see ju Brüssel süüdistab neid, kes oma kodumaal õigusriiki kaitsevad õigusriigi põhimõtete rikkumisest. Just. Aga loodame, et nendest valimistest saab Kiefer Hofstadi jõudusune nagu, et Euroopa Liidu parlament võiks muutuda ja sellega ka Euroopa Liidu poliitikad. Vaatame, mis sellest tuleb. Aitäh siia saates Martin Helme tulemast ja kaasa mõtlemast. Aitäh kutsumast. Selline oligi seekordne fookuses saade. Täna vaatamast järgmisel nädalal jälle eetris.